إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна хьадоьшу вай кхидӀа, Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. ХӀокхо хьадуьйцу дакъехьа الاعتصام بالكتاب والسنة, тасавалар аьлла долу дакъа жайнехь а, иштта суннатехь а. Жайна иза Къуръан ду вайна ма-хаъара, суннат иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ бу цо вайна гайтина болу. وقال تعالى, лекхачу АллахӀ Дала элира аьлла, кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Шу тасалойла цу АллахӀан муьршах, декъа а ма лойла шу. واذكروا نعمة الله عليكم, дагадоуьйтийла аша АллахӀан ниӀмат шайх хилла долу, аьлча цуьнан къинхетам, цуьнан беркат. إذ كنتم أعداء, шу мостагӀий дара боху АллахӀ Дала. فألف بين قلوبكم, амма цу АллахӀ Дала шу дегнаш гергара хилийтина, вовшийн дукха дезаш. فأصبحتم بنعمته إخوانا, ткъа и бахьана долуш шу, шен къинхетам, шен ниӀмат бахьана долуш вежарий хилира. Селхана мостагӀий хилла долуш шу, тахана вежарий хилира шу. وكنتم على شفا حفرة من النار, иштта шу дара жоьжахатин йистехь, чу эгна дохкуш, فأنقذكم منها, амма цо шу кӀелхьардехира. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Иштта ша цу кепара шен аяташ шуна билгалдоху, шу нийса некъа тӀехь хилархьама. ХӀокху аятан маьӀна: واعتصموا بحبل الله جميعا бохург хьадаьлла ду хӀокхо: حبل الله القرآن. АллахӀан мурш бохург иза Къуръан ду. АллахӀан мурш иза ла илахӀа иллаллахӀ ду, Къуръан ду, суннат ду. Тафсирехь бес-бесара аьлла ду. И шадерриге нийса ду. ХӀунда аьлча хьуна Къуръано бохург дан деза ахь, ла илахӀа иллаллахӀ ахь ала деза, хьо бусалба хуьлуш. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ахь лело а деза. فأمر تعالى بالاعتصام بكتابه والاجتماع على ذلك, боху кхо, хӀокху шайхо. Цу кепара АллахӀ Дала омра дина вайна, бусалбачу нахана, вай тасадала дезаш хилар шадерриге а цхьатерра АллахӀан жайнах. ونهى عن التفرق والاختلاف الذي منشأه من اتباع الأهواء والبدع والشهوات. Иштта АллахӀ Дала мага ца дина вайна, хьарам дина вайна декъадалар а, лаамашний, бидӀаташний тӀаьхьахӀиттар а. Иза АллахӀ Дала вайна хьарам дина. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, тобанаш даима дуккха а хуьлу. Тоба бакъъерг, нийсъерг, декъалъерг иза цхьаъ бен яц. И тоба вайна ма-хаъара, Къуръанний, суннатан тӀаьхьахӀоьттинарг ву. И Къуръан, суннат шаьш бусалба ду, дӀахӀоттадо бохуш, дуккха нах буьйлу массо а хенахь, заманахь а, бусалба ду бохуш, амма хьукам кхиниг лелош. Бусалба ду бохуш, амма цкъачунна маслахьате дац бохуш, кхин тобанаш кхуллуш. Демократи бохуш, иштина-вуьштина. Харжамаш цара АллахӀ Дала бохучу кепара ца бо, шайна луучу кепара бо цара. Амма массарна хаа деза, иза тӀагӀут дуй, иза АллахӀ Дала магош доций. ХӀунда аьлча массо а хӀума вай хьалха ма-диццара хила дезаш ду АллахӀ Дала бохучу кепара. ТӀаккхий бен хьоьга толам баккхалур бац хила ма-беззара. ТӀаккхий бен хьуна беркат хир дац. ТӀаккхий бен шу декъала хир дац я. وعن أبي شريح الخزاعي قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Цо дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь аравелира шайна юккъе. Цо элира: أبشروا, ша кхаъ баккха шуна. أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ Шу дац тешалла деш, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар а, хьакъ волуш Ӏибадат дан, иштта ша цуьнан пайхамар хилар тӀехь? قالوا: بلى. Цара элира боху: дера ду хьан, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. قال, тӀаккха цо элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إن هذا القرآن سبب طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به. Баккъала хӀара Къуръан, иза бахьана ду шуна. ХӀокхуьнан цхьа агӀо АллахӀехь ю шуна, важа агӀо шоьгахь ю шуна. Аьлча Къуръан иза АллахӀера хьадеана ду. Цундела цхьа агӀо цуьнгахь ю. Шайга иза схьакхаьччарш шу ду. Цундела важа агӀо шоьгахь ю. И муха хир дара хьуна аьлча, масал далийча, хьоьга цхьа хӀума дӀакховдош ю, ахьа хьалаьцна а ю, вукхо дӀалаьцна а ю. Иштта масаллин масал далийна цигахь. Аьлча и Къуръан АллахӀера ду шуна. Цо шуьга хьаделла ду шуна иза, цо бохург делаш. Цунна муьтӀахь хилалаш, тӀаккха декъала хир ду шуна шу бохург ду иза. فتمسكوا به, и гӀарчӀалле хьалацалаш. Вай кхечанхьа ма-аллара, АллахӀ Дала Яхьъя пайхамаре муха боху, Ӏалайхиссалам: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة». ХӀай Яхьъя, ахьа и жайна хьалоцийла чӀогӀа. Бохург хӀун ду, чӀогӀа хьалоцийла, цуьнан мужалт бохург дац иза. Цу чохь дерг кхочушдойлахь, цу чохь дерг леладойлахь, тӀедиллина долу фарз кхочушдойлахь, хьарам динчух ларлойла хьо. И нахана дӀа а дуьйцийлахь, цу тӀехь Ӏамал йойлахь. Цу тӀехь чекхволийла хьо, кхера а ма лойла, вохка а ма лойла, Ӏеха а ма лойла, тилла ма лойла хьо боху. И ду иза хьалаца бохург. فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. Нагахь санна шу иштта чекхдовлий Къуръан хьалаьцна, тӀаккха шу цкъа а тиллур дац шуна, цкъа а хӀаллакьхир дац шуна. Ткъа хӀун дан деза, тилла ца вала, хӀаллак ца хила? Хьайн тӀе мел Ӏотталуш долу хӀума Къуръанца дуста а дустуш, Къуръанца лела а деш, чекхвала веза. رواه الطبري في الكبير. وقد نهى الله تعالى عباده أن يتفرقوا كما تفرق واختلف الذين من قبلهم من الأمم الماضية اتباعا لأهوائهم, боху кхидӀа. Хьалха дӀабаханарш хӀаллакьхилира, уьш тӀаьхьахӀиттар бахьана долуш шайн лаамашна бекъа а луш шайна юкъахь. Уьш шайн лаамаш тӀехь а хӀоьттина, тобанаш йира цара. АллахӀан хьукмаш Ӏаддитира цара. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا, боху Дала. Таврат хьа а эцна, юха охьатеснарш хьанах тера бу хьуна аьлча, боху Дала, ги боьттина жайнаш а эцна лелаш йолу вирах. ХӀинца виран тӀехь мел дукха жайнаш доттарха, цу виран шена тӀехь долу Ӏилма хӀун ду ца хаьа, и кхетар яц цунах. Оцу кеппара лоруш ву АллахӀ Дала Ӏилма а Ӏамийна, амма цу Ӏилманца Ӏамал ца еш, и дӀа а ца дуьйцуш, и шена чохь а дитина лелаш волу стаг. Ӏилма а Ӏамийна, и ахь дӀадийца а деза, цуьнца Ӏамал ян а еза, гайта а деза ахь. ТӀаккхий бен гӀуллакх хуьлуш дац цунна. Амма вуьшта Ӏама а дина хьо чохь Ӏаш валахь, къегаш и хьайн жайнаш а долуш, ахь дӀа а ца дуьйцу бакъдерг. Чохь Ӏаш ву-кх хьо. Хьо хьайн шена тӀе жайнаш доьттина вирах тера ву. Бану Исраил, и жуьгти хӀаллакьхилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цара и Таврат охьатесира. Шайна дезаш долу хьукмаш дӀа а яздеш, тӀера дӀа а дохуш, хийцира цара иза. Цул совнаха, элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш шайна юкъара цхьаъ зина динчул тӀаьхьа кхин хьукам дан гӀоьртира уьш. Шу Таврат чохь хӀун яздина ду аьлча, цара дийшира, амма и тӀулгаш тоха деза аьлларг куьг диллина дӀалачкъина дара. Хьан деллал а цига хьа а диллина, хьан гучуделира. Зина динчун тӀулгаш тоха деза аьлла. Амма иза къайладаьхьнера цара. Аьлча шайн вехаш волу стагийн кӀанта, масала, цхьамма зина дича, цунна цхьа кхин гӀуда туху цара, вуьш воцуш долу. Амма цхьа къечо зина дича, тӀаккха цунна тӀулгаш тухура цара. Иштта и хьал ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и хьукмаш АллахӀан хийцара, иза тилар ду, хӀаллакьхилар ду. Иза ширкалла ду. АллахӀ Дала цундела боху кхидӀа аят далош, аьлла хӀокху шайхо схьадаладо вайна: «ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات». И жуьгти бу АллахӀ Дала вайна буьйцуш берш тӀаккха. Шу ма хуьлийла, и ахӀлул китаб, шу ма хуьлийла шайн хьалха дӀабахана болу нах санна. Декъалуш ма хуьлийла шу, шайл хьалха дӀабахана болуш болу нах санна. Уьш шайн бекъабелира шуна, шайна бакъо жайна диинчул тӀаьхьа. Царна шорта пайхамарш баьхкира, царна жайнаш даьхкира, Таврат диира, Забур диира, Инжил диира. Амма хӀетте а уьш бекъабелира. Таврат цара Ӏаддитира, Забур цара Ӏаддитина, Инжил цара Ӏаддитина. Цуьнца Ӏамал ца йина цара. Цу кепара АллахӀна Ӏеса хуьлуш, АллахӀна муьтӀахь ца хуьлуш, АллахӀан хьукмаш хийцира цара. «وأولئك لهم عذاب عظيم», боху Дала цундела. Иштта царна цундела лаза а веш, доккха Ӏазаб хир ду царна эхарт дийнахь. «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه», цу эхарт дийнахь хир ма ду яххьаш цхьаболчеран нуьре сил хаза къегина, цхьаболчеран кӀарура Ӏаьржа ирча, кӀор тоьхна. И, масала, пеша чохь болу кӀор хьуна тӀехьаькхча муха хир бара? Ӏаьржа. Я силам тӀехьаькхча муха хир дара хьуна? Эцу кепара Ӏаьржа яххьаш хир ю церан, ирча, боьха, чӀогӀа ирча. «فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم», боху цаьрга. Амма шайн яххьаш Ӏаьржа йолчаьрга эр ду эхарт дийнахь: «Аша керстанал дий шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа?» И муха хуьлу? Стаго ийман дуьллу, и бусалба хуьлу. И хӀунда цо кхидӀа лело дезаш дерг хӀун ду? АллахӀан жайна ду-кх, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду-кх. Аьлча шарӀ ду цо лело дезаш. И шарӀ Къуръан чуьрий, суннат чуьрий схьаэцна ма дац, амма Ӏаддуьту цо иза. Шена дезарг схьаоьцу, шена ца дезарг Ӏаддуьту. Таханлерчу дийнахь санна, шарӀан чуьра тахана бусалба наха церан Ӏедалш схьаоьцуш дерг хӀун ду? Ламаз ду, марха ду. Цхьа наггахь волу закат луш, хьаьжцӀа а боьлхуш. Эццахь дӀаделий церан шадолу шарӀ. Цара пачхьалкх ца хӀоттайо шарӀаца, харжамаш ца бо цара шарӀаца, паччахь ца хоржу цара шарӀаца, йохкар-эцар, декхарш далар дац церан шарӀаца. Атта зуда йитар шарӀаца а дац церан, вай хьалха а дийцира. И даьуьйтий дӀайоло хьайн цӀа гӀо олу. Цунна ша мел Ӏан еза а ца хаьа, йитча хӀоккхул Ӏа, йисина ялахь хӀоккхул Ӏа аьлла билгалдаьхна хьукмаш ду. Масала, стаго зуда йитинехь, цхьа Ӏоза я шозза, иза шен цӀийнден цӀа Ӏан езаш ю кхуза цӀанъяллалц. Иза хууш дац. КхузлагӀа йитинехь тӀаккха цӀа йоьду иза. Амма йиснехь, биъ баттахь, 10 дийнахь чуьра ара а ца йолуш Ӏан езаш ю иза. Иштта кхидӀа и хьукмаш ду, нахана девзаш дац, наха лела а ца до уьш. ТӀаккха наха шайна луург леладо, стаг веллехь, цуьнан даьхни хӀоран мел хӀун догӀу АллахӀ Дала билгалдаьккхина ду, йоӀан хӀоккхул, кӀантан хӀоккхул, зудчун хӀоккхул, цӀийнден хӀоккхул, вешин, йишин, ден, нанна хӀоккхул аьлла билгалдаьккхина ду, фараид олу цунах. Иза наха лелош дац. Маре яхана йолу йиша, и дага а ца йогӀу иза. Цуьнан хьакъ ду, АллахӀ Дала хӀоттийна хьакъ ду цуьнан. АллахӀан хьукам ду цигахь, хӀоккхул догӀу хьуна аьлла. Нанна хӀоккхул догӀу хьуна аьлла. Хьан ден хӀусамнанна хӀоккхул догӀу хьуна йисина йолу хьан дех. Иштта кхидӀа, амма и хьакъ дӀа ца ло. И хьукам да а ца до. Жимахволчун олий, масала, дуьту. Иза АллахӀан хьукмехь дац жимахволчун дакъа дуьту аьлла. АллахӀан хьукмехь и дац. Доцу хьукам до. Цу кепара шарӀ лелош дац. Иза дуй а ца хаьа. Цхьа наггахь вега волу, сан хьакъ хьало олий. Амма цунна дӀа ца луш хуьлий дукха хьолахь. Хьало аьлла цуьнан бакъо ю, АллахӀ Дала цунна яздина ду, и кхачийча ду. Амма дӀалуш дац и дукха хьолахь. Иштта кхидӀа и дийца дуккха а ду, доцца аьлча, шарӀ лелош дац наха. Ӏедало муххале а дац леладеш. Наха шайна юкъахь ца леладой. Декхар хьа а оьцу, масала, ас дӀалур ду хьуна олий. Аьтто ма хиллана, иштта декхар луш дац я оьцуш дац. ХӀотто езаш хан ю. Ас хьоьгара ахча доккхуш ду, масала, кхана, кӀира даьлча, бутт, шо, 100 шо даьлча, маца делла дӀалу, цхьа хан ю цуьнан хӀотто езаш. Хилчахьана дӀалур ду боху, хьайна зе до ахьа, юха и тагга хилчахьана боху, иза хилчахьана боху хӀун ду? Цуьнан цхьа а маьӀна дац. Цундела цхьа доза тоха деза, цхьа тӀадам била беза хӀуманна. ШарӀо вайна иштта дуьйцу. ШарӀо вайна иштта гойту, шарӀо вайна иштта хьоьху. Цундела шарӀо тӀаккха лаамаш шен лелабо. Стаг зудий дӀасакъаьстича, гойтур даций, гойтур дуй бохуш и бераш. АллахӀ Дала хӀоттийна хьукам ду цигахь. Стаг зудий дӀасакъаьстинехь бераш хӀоккхул хан хиллалц эцуьнгахь ду, и далахь хӀокхуьнгахь ду бохуш, охьадехкина хьукмаш ду. Шен лаамаш Ӏадда а битина, и АллахӀан хьукмаш кхочушдан дезаш ду. Жима а, доккха а. Хуьлийла и хьукма пачхьалкх кхолларийн хьокъехь, хуьлийла и хьукма я доьзалийн хьокъехь, хуьлийла и хьукма я йохкар-эцар хьокъехь, башхо яц. Ша долу хӀума АллахӀ Дала охьадиллина ду, хӀара хилча и делаш аьлла. Иштта хӀора хьукма хуучаьрга хатта а хоттуш, цу тӀехь чекхволуш и лардан дезаш ду ахь. И лар ца дина цара. Цундела хьажал, АллахӀ Дала боху: «ويل للمطففين». И терза лардеш боцчарна Ӏазаб ду. Цундела ШуӀайби пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хӀаллакдина долу къам, АллахӀ Дала хӀаллакдар бахьанашах цхьа бахьана хӀун ду? «وزنوا بالقسطاس المستقيم», ма аьлла цо. И терза нийса оза шайн аьлла. АллахӀ Дала и ШуӀайб пайхамаре, Ӏалайхиссалам, къам хӀаллакдар бахьанашах цхьа бахьана ду, цара терза нийса ца леладар бахьана долуш. ХӀунда? «ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين», боху. Нахана эшам ма бе аьлла цу пайхамаро, узучу хенахь. Амма цара эшам бина. Цундела хӀаллакьхилла уьш. Аьлчи, терза нийса озар. Мах нийса алар. Ахь яхкеллаг юхкуш елахь, яхкеллаг гайтар, и къайла а ца Ӏуш долу юкъе чу ца юллуш. Хьуна цунах беркат хир дац, АллахӀана гуш ду иза. Иштта кхидӀа а, юхкуш йолу хӀума цуьнан кхачам бацар дӀагайтар. АллахӀ Делан хьукмаш массо а вай жимачу хӀуманна тӀехь, доккхачу хӀуманна тӀехь билгалдаьккхина ду вайна. Уьш хьалха дӀадахана долу умматаш лар ца дира, цундела уьш ша хӀаллакдира боху Дала. «وفرعون وثمود», боху Дала. ФирӀавнах лаьцна, Самудах лаьцна хаьий шуна боху? Ша уьш хӀаллакбира хьуна. ХӀунда? Цара шен хьукмаш кхочуш ца дира дела. «وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا», боху Дала. Ӏад къам, Самуд къам, иштта асхьабур-Расси, уьш ша берриг ша хӀаллакбира боху Дала. ХӀунда? Цара шен хьукмаш кхочуш ца дина дела, дохийна дела. Иштта кхидӀа а хьадуьйцу Дала цигахь а. «فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون». Аша Ӏазаб Ӏовша, шаьш керста хилар бахьана долуш боху Дала. «وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله». Амма шайн яххьаш кӀай хилларш, нуьре хилларш, уьш АллахӀан къинхетамехь бу, «هم فيها خالدون», уьш цу чохь, цу къинхетамехь даиман гуттаренна хир бу. ТӀаккха хӀокхо хьадалдо Ибн Ӏаббасегара олу, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. «كالذين تفرقوا واختلفوا، قال: أمر الله المؤمنين بالجماعة ونهاهم عن الاختلاف والفرقة، وأخبرهم أنما هلك من كان قبلكم بالمراء والخصومات في دين الله». Бекъабелларш бохург, боху Ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. АллахӀ Дала хьалха дӀабахана болу нах хӀаллакбар дуьйцу, уьш шен бекъабалар бахьана долуш. Цундела, хӀай ийман диллина болу нах, шуна омра ду шуна дешша, шу тасадалара Къуръанах, суннатах цхьабарт аш бар. Аш шайн барт ца бахь, АллахӀ Дала шу хӀаллакдийр ду шуна. Хьалха дӀабахана болу нах хӀаллакбарх тера. Цундела шу тасалойла Къуръанах, суннатах а. «نبذوها ورب الكعبة وراء ظهورهم». И бакъдерг АллахӀ Дала даийтина долу Ӏаддитира цара шайн боккхаш тӀехьа, цу кепара хӀаллакьхилира уьш. Амма табьядда вужуху ахлул ийман ва тасвадда вужуху ахлул куфри ва ахлул бидӀа вал фуракъ. Эхарт дийнахь ийманехь чекхбевлларш, Къуръанах а, суннатах а тасабелла, церан яххьаш кӀай хилира боху. Амма бидӀатах тасабелла, бекъабелларш, уьш ша дакъазбевлира. Керста а кхин берш ша берриге. Цо хӀун гойту аьлча, хӀокхо ша берриге тасабала безаш хилара АллахӀан жайнах, субхьанаху ва таӀала, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах а. Аллаху валийюллазина аману юхриджухум миназ-зулумати илан-нур олий аят даладо. АллахӀ ву иза, ша арабохуш верг, АллахӀ ву гергара ийман диллина болчу нехан. Цо арабоху уьш шен боданашкара серлоне. Цо хӀун гойту? Тиларш дуккха а ду. Ша йолу тоба тиллаелла ю. Ша йолу тоба тилар чохь ю. Ша йолу тоба жоьжахате йоьдуш ю, Къуръанах, суннатах тасаелла йоцург. Цундела и дуккха а йолу тобанаш ца юьйцу вай. Вай юьйцу нийса йолу тоба. И нийса йолу тоба ахьлу-сунна вал-жамаӀа ю. Къуръанах, суннатах тасаелларг. Цхьаьний берш. Илан-нури валлазина кафару авлияухумут-тӀагӀут. Ткъа амма керстанал динарш уьш ша тӀагӀуте гергара бу боху Дала. Юхриджунахум минан-нури илаз-зулумат. Ткъа эцо уьш серлонгара арабоху боданашка. Нийсонера араваьллачул тӀаьхьа арабевлларш цхьана тобане ца бовлу, церан тобанаш дуккха а хуьлу. ХӀара тоби, важа тоби, и тоби бохуш. Ягарйина ца валлара. Юха и тобанаш юха кхидӀа екъалуш, юха и тобанаш кхидӀа екъалуш. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Уьш жоьжахатин хьеший бу, уьш цу чохь даиман хир бу. فصراط الله تعالى المستقيم واحد وهو دين الإسلام боху кхо. АллахӀан нийса неӀ иза цхьаъ бу, иза ислам дин ду. وأما طرق الشيطان فهي كثيرة ومتعددة. Амма шайтӀан некъаш уьш дукха ду, бес-бесара, кеп-кепара ду. وهي التي تشعبت بأكثر الناس وأخذت بهم إلى أنواع الكفر وصنوف الانحراف. И тобанаш ю уьш нах цхьа шовкъе бохуша, бекъа а луша, бес-бесара, кеп-кепара керстаналш а деша, бакъдерг харцдеш дӀабоьлхуш. Цундела нагахь санна хьуна баккъалла а нийсо езахь, АллахӀана тӀеверза, Цуьнан хьукам леладе. Цу кепара атта хир ду хьуна, ахь муьлха деш долу хӀума Къуръанца догӀуш ду я дац, суннатаца догӀуш ду я дац. Къуръанца догӀуш далахь а до, дацахь а Ӏаддуьту. Амма хьайгара, хьайн ойланашций хьо цхьаъ дан гӀерташ вуй, хьан хӀумма нислур дац, цунна Къуръан, суннат Ӏадда а дитина. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.